ze mila. Anarisane, anarisane rihauwe riunde maesha mema. Anarisane, anarisane rihauwe riunde maesha mema. Djana tsiono ajabu, ye yaho wapvo masihu. Hari nilawe mbepvoni, nende nandjiye mroni. Ami ndjadjo, mi ndjadjo renga dhahabu, nende nabadili shuma. Ami ndjadjo, ndjadjo renga dhahabu, nende nabadili shuma. Karidjashangaya neza ridjiliya. Zinu zienea harimwe duniya. Amtsiritesheye nyi mwaridjiliya, unu ndo wakati owabadiliha. Amtsiritesheye nyi mwaridjiliya, unu ndo wakati owabadiliha. Aleo yama, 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 aleo yama. Ikao ngono shwabaha shidjoka shema, sha utwa urisahilisha, ze ndrongoo zinu zibariki zitsife mtrobwa, ngena nafasi, tsena ngena ruhusa ya huzisa le suala, hau ya hamba le suala, ya djibulwa, hau ya tie fikira yahahe, eka ngiyo ya ukayandziwa inikiwa e directeur wahe télévision ya daula wahatru, ngudjo itwalia, eka ya urumishiha, kana huinuha, ukayo tsi kiasi yahahe. Apvo nge kwezi, unu uzade hu warihundra si wa Komori leo, hauka ngasina pvandza la maha miraru basi, randzi emasiwa yahatru ya ndji ya télévision. Basi yakini mndru ngono kaya wo mengoni mwa le shirika ikao ngilo na ihoza shahatru. Hauka harumwa muda wa maha miraru bahi, wo tsi muda wa utosha entsi yahatru ike yene ya télévision. Bahi pvo ike isa iri waswili hunu, ngariona we zidjiriu na uonese zidjiriu. Hata leo, ike ngasina bahati ya ukaya, emidji wananyasi, randzi Nice, Lyon, Dunkerque, Marseille. Haina mdji yapvo ngona shwabaha sha uka wadjuwe, wadjentsi ze antenne yahao. Haina wadjoka ngwazifanyao, zike harumwa uone hao, harumwa entsi ranguha. Sho shwabaha ihu. Harumwa ntsi hama nde yahatru, yo ntsi nkuu, sabuzi. Harumwa ntsi hama nde yahatru, yo ntsi endza wandru wasoma wendza ankili, sabuzi. She ntsi yahatru yo ntsi tajiri hakuu raha ne Bushini. No, hata idje hondro leo, kapvatsi mndru udjoka harumwa ze ntsi za Europa zinu yabuwe télévision ya undre chaîne ya wandru waono wandru matajiri hakuu. Koza ladhimu zike zindji hakuu, ndezo ndrongoo za ukaya wandru wambilwa ndro, warudi weleziwa ndro, wake makini waishiliye ndro, heli ya ukaya haina mndru yahadja pvanu, yadje yadjuwe shambe ha pvanu, eka hendo dahoni, yadje yadjuwe yaeleze yatsuhudja, wa ima ya pvahara mwana nde umuso, hasababu yaho ushashi wa ufanya ndrongoo hama nde zinu, na mahala hama nda hunu, isababisha wakati uhisa kautsiwa ushinda rike wale hakuu, hahwandza riteze programu ikao ndo zatayarishiwa pvanu ndziani, Apvo nge ze ndrongoo zilo nyuma apvo kwezi. Ngamdjo lisiwa zo usoni rendao, e programu ikao ipangwa pvanu idje irumishihe pvanu leo, ngaidjo huonesiwa pvanu. Sha kabla ya izo, ngaridjo ukaribisa wana hanyu waheze ngoma za utamaduni wa hunu mdjini. Ikao bavuni mwanyu ngwao harumwa udjipanga, wadzube pvo hari pvanu, warihashirishe na sire Lidia ye mdjumbe wahatru hata djori waswili pvanu, ngeridje harumwa omnufu wahe e barnamaji, na mumkaribise wana, mwambe uka ishiwandza shisangisho shahao. Paula Tutilo. Oh. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Heri pare salama ndjema haira. Ewa nyawe. Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, dua zatru makubuli djana. Heri pare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, dua zatru makubuli djana. Heri pare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allah. Dua zatru makubuli djana. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allah, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira, ewa nyawe. Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah. Dua zatru makubuli djana. Ile ripare salama ndjema haira. Na ilale, na ilale, simba. Yamasiwa na idjuhe, oh, mawa. Na ilale, simba. Yamasiwa na ilale, oh, mawa. Ilale, na ilale, simba. Yamasiwa na idjuhe, oh, mawa. Na ilale, simba. Yamasiwa na ilale, oh, mawa. Na ilale, na Na ilewe, zamuzamu na ilewe, haya. Ilewe, zamuzamu na ilewe. Harusi ya mwana wangu, zamuzamu na ilewe. Oh, oh, oh. Zamuzamu na ilewe. Ilewe, zamuzamu na ilewe. Harusi ya mwana wangu, zamuzamu na ilewe. Oh, oh, oh. Ilewe, zamuzamu na ilewe. Haya. Ilewe, zamuzamu na ilewe. Harusi ya mwana wangu, zamuzamu na ilewe. Oh, oh, oh. Ilewe, zamuzamu na ilewe, haya. Ilewe, zamuzamu na ilewe. Harusi ya mwana wangu, zamuzamu na ilewe. Oh, oh, oh. Nasena nkura bo mauwa, wasena nkura. Wandzo wamenye ze ngoma zahe masiwa. Zinu ngoma zandaliwa no wazamani. Mtsire ntsi zipotea ridjo tabiha siti ngwandzo ra. Alela. Alela. Wasena nkura, wandzo wamenye ze ngoma zahe masiwa. Zinu ngoma zandaliwa no wazamani. Mtsire ntsi zipotea ridjo tabiha siti ngwandzo ra. Alela, alela. Wasena nkura bo mauwa, wasena nkura. Wandzo wamenye ze ngoma zahe masiwa. Zinu ngoma zandaliwa no wazamani. Mtsire ntsi zipotea ridjo tabiha siti ngwandzo ra. Alela, alela. Yeze ngoma zahe masiwa. Zinu ngoma zandaliwa no wazamani. Mtsire ntsi zipotea ridjo tabi. Alela. Baba narihime, baba narihime, hasontsi rifungiye shiwara. Usare hanjiya watru mama wazidi harara, hoya e. Haya. Hasontsi rifungiye shiwara. Usare hanjiya watru mama wazidi fukara, hoya e. Baba narihime, baba narihime, hasontsi rifungiye shiwara. Usare hanjiya watru mama wazidi fukara, hoya e. Haya, baba narihime, hasontsi rifungiye shiwara. Usare hanjiya watru mama wazidi fukara, hoya. Baba narihime, baba narihime, hasontsi rifungiye shiwara. Usare hanjiya watru mama wazidi fukara, hoya e. Haya. Hasontsi rifungiye shiwara. Usare hanjiya watru mama wazidi fukara. Hoya e, baba narihime. Baba narihime, hasontsi rifungiye shiwara. Usare hanjiya watru mama wazidi fukara. Hoya e. Haya. Hasontsi rifungiye shiwara. Usare hanjiya watru mama wazi. Emasiwa tsawo wadja, nyi mwahaja mwaone hoya e. Wadja, nyi mwahaja mwa. Emasiwa tsawo wadja, nyi mwahaja mwaone hoya e. Tsawo wadja, nyi mwahaja mwaone ho. Emasiwa tsawo wadja, nyi mwahaja mwaone hoya e. Wadja, nyi mwahaja. hadja mwaone hoyaye, emasi watsao wadja, nyi mwahadja mwaone hoyaye, watsao wadja, nyi mwahadja mwaone, emasi watsasiridja, nyi mwahadja mrione hoyaye. Emasi watsao wadja, nyi mwahadja mwaone hoyaye. Emasi watsasiridja, nyi mwahadja mrione hoyaye. Emasi watsao wadja, nyi mwahadja mwaone hoyaye. Emasi watsao wadja, nyi mwahadja mwaone hoyaye. Emasi watsao wadja, nyi mwahadja mwaone hoyaye. Emasi watsao wadja, nyi mwahadja mwaone. Emasi watsao wadja, nyi mwahadja mwaone hoyaye. Emasi watsao wadja, nyi mwahadja mwaone. Emasi watsao wadja, nyi mwahadja mrione hoyaye. Wadja, nyi mwahadja mwaone. Emasi watsao wadja. Dawa, dawa he. Dawa, dawa he. Dawa, dawa he. Nasudi ngwandzo dawa leo. Aya. Aya. Asudi ngwandzo dawa. Amomo ngwandzo dawa. Kalifani ngwandzo dawa. Yusufa ngwandzo dawa leo. Aya. Aya. Dawa, dawa he. Dawa, dawa he. Dawa, dawa he. Na Umari ngwandzo dawa leo. Aya. Aya. Dawa, dawa he. Dawa, dawa he. Dawa, dawa he. Na Muniri ngwandzo dawa leo. Aya. Aya. Aya tsuwa rinwe. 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 Karibu. Karibu bwana directeur. Ai, anga wana micro. Kwezi, haisari waswili. Pvanu ngamdjo onda hula. Wontsi nde sheha ulo kabisa. Emasiwa tsasi ridjo monesani. Emasiwa tsasi ridjo monesani. Ridjo monesani ngoma za Komori. Emasiwa tsasi wandzo narione. Emasiwa tsasi ridjo monesani, ridjo monesani ngoma za Komori. Emasiwa tsasi wandzo narione. Emasiwa tsasi ridjo monesani. Ridjo monesani, tsasi ridjo monesani, ridjo monesani ngoma za Komori. Emasiwa tsasi wandzo narione. Emasiwa tsasi ridjo monesani, ridjo monesani ngoma za Komori. Emasiwa watsasi, ngamdjo nani wawe. Emasi watsasi, ridjo monesani. Emasi watsasi, ridjo monesani. Ridjo monesani, ngoma za Komori. Emasi watsasi, wandzo narione. Emasi watsasi, ridjo monesani. Ridjo monesani, ngoma za Komori. Emasi watsasi, wandzo narione. Ruwa mwana, ruwa mwana, ruwa mwana, ruwa mwana. Ruwa mwana, ruwa mwana, ruwa mwana, ruwa mwana. Amutoto kunalia kusema yaye. Kusema naye. Upeleke na maziwa na sukari mawe. Ayawe. Ruwa mwana, ruwa mwana. Ruwa mwana. Ruwa mwana. Ruwa mwana, ruwa mwana, ruwa mwana. Ruwa mwana. Kwa mtoto libalia. Usema yaye. Upeleke na maziwa na sukari mawe. Aya. Ai dudu, ai dudu, ai dudu. Ai dudu. Ai dudu, ai dudu, ruwa mwana. Ruwa mwana. Upeleke na maziwa na sukari mawe. Sukari naye. Upeleke na maziwa na sukari mawe. Wanawe, ruwa mwana. Ruwa mwana. Ruwa mwana. Ruwa mwana. Ruwa mwana, ruwa mwana, ruwa mwana. Mtoto unalia usema yaye. Upeleke na maziwa na sukari mawe. Wanawe, mwana, ruwa mwana, ruwa mwana. Ruwa mwana, ruwa mwana, ruwa mwana. Upeleke unalia usema yaye. Upeleke na maziwa na sukari mawe. Aye. Ruwa mwana, ruwa mwana, ruwa mwana. Ruwa mwana, ruwa mwana, ruwa mwana. Mtoto unalia usema yake. Upeleke na maziwa na sukari mawe. Aye, mabwara he. Aye, mabwara leo. Aye, mabwara. Ani mdjeni mkubwe. Aya duwe, duwe mama. Aya duwe, duwe mwana shama. Aya duwe, duwe mwana shama. Aya duwe, duwe mwana shama. Oya, oya. Oya, oya. Oya, oya. Oya, oya. Oya, oya. Ya duwe, duwe. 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 Biya ya ngoma ya leo. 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 Duwe. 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 Oya, oya. Oya, oya. Oya, oya. Oya, oya. Duwe. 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 Biya ya ngoma ya leo. Biya ya ngoma ya leo. Très bien. Très bien. ngaziona mbo zafanyishiha. Baadhwi yahazo wandru wazifanya waka wazibadilisha. Directeur hamba ukaya ribaki oharumwa ze ntsabuho, pvatsi djoka mdru ikao hadjipanga udja afanye ze sakaranda ye naye. Udjo enda uka kadjazifanya, pvo nge apvo pvasa inu ngaridjo karibisa o wanashe hatru, wadzadze hatru, ikao wadjihudumu ha hudja washangiriye ze ndrongoo zinu. Wadje o mtsandzani, wadje wareme, warenge isabiki hao ngeridjo ndjia harumwa le tari la meza. Ngariwanikao dakika zitso zindji sha ngariwatrendezao ha mahaba yatru ndasi nao.